¡Vamos! Venga, hostia. ¡Ey! Va, venga, chaval. Eso mismo que la hizo ahí. Habláis vos, tío. Esa es. ¡Vamos! ¡Vamos! Por favor, joder. ¡Gol del Cova! ¡Gol en el Álvarez Rabanal! ¡Gol del Club Deportivo Covadonga! ¡Gol del Cova! Pues sí. ¿Ves? ¿Ves cómo se fueron? Mira el banquillo cómo habla. No, no, nada. Pásala. Eso es, Manu, hostia. ¡Gol del Club Deportivo Covadonga! ¡Gol del Cova! Túmbala, tío. Claro, joder. Para, para, para. Estás solo. Lleva la bola pa casa. Cuidado, cuidado. La bola pa casa. Ahora no lo pares. Ya.